Ես սիրում եմ նրան, աննման սիրուն աղջկան։ Բարեւներս Ռադիօ Սթարզի բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն։ Սպասեցէք իմ յատուկ հարցազրոյցիս երկուշաբթի, մարտ 13-ին, «Հայ Աստղեր» յայտագրէն, մեր սիրուած խօսնակուհի Սթեյսիի հետ։ Սիրտս սիրահարվել է, դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս։ Կը սպասեմ ձեր բոլորին կէսօրուայ ժամը 1-ին Լոս Անճելըսի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 11-ին Լիբանանի ժամով Ռադիօ Սթարզի Facebook-ի էջէն։ Ինչպես քամին դու մոտեցար։ Ձեզ սիրով, Ռազմիկ Խանջեան։ Ու հեռացար, չկամեցար մնալ։ Ռազմիկ Խանջեան, կարեւոր ես։ Մի քանի վայրկեաններ կը միանայ Ռազմիկ Խանջեանը մեզի։ Սպասեցէք, յարգելիներս։ Ասում եմ ես, Radio Stars։ Դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Ալլա յա Խաչիկ Մալխասեան, ալլա յա Խաչիկ Մալխասեան։ Չարէ, չարէ, պէտք է խօսի անպայման։ Սիրտս սիրահարվել է, դու ես կարեւորս, իմ բացվող Պէտք է իրաւունքը տաս։ Չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկա քեզանից լաւը, չեմ տեսել մինչ օրս։ Այո, ունկնդրեցինք մեր այսօրուայ հիւր արուեստագէտ երգիչի «Դու կարեւոր ես» երգը, անշուշտ քիչ ետքը պիտի խօսինք երգի մասին, դաշնաւորումի, ձայնագրութեան, բառերու, յօրինումի մասին, որ արդէն պատրաստ է եւ չարութեամբ մը խօսեցաւ ինքը։ Եզակի եւ մէկին ողջոյններ մեզ շարունակ սպասող Radio Stars-ի յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այսօր դարձեալ ունիմ արուեստագէտ հայ երգիչ մը, որը յայտնի է միջավայրին, ինչպէս նաեւ գնահատելի է իր յատուկ ձայնով։ Ամփոփ կ'երգէ հայերէն, արաբերէն եւ, եթէ պէտք ըլլայ, այլ տարբեր լեզուներով երգեր հաւասարապէս։ Սկսած է ինք երգելու 2000 թուականին միայն արաբերէն լեզուով, ապա տարիներ ետք սկսաւ երգելու իր մայր լեզուով, այսինքն հայերէն լեզուով։ «Հայ աստղեր» յայտագրի այսօրուայ հիւրը լիբանանահայ յարգուած, սիրուած անձնաւորութիւն մըն է, որ ինքն ալ ունի իր Facebook-ի վրայ իր անձնական յայտագիրը «Ռազմիկ Խանջեան Live Show» անունով։ Ուրեմն ես «Հայ աստղեր» յայտագրէն եւ Radio Stars-էն բարի եկար կ'ըսեմ մեր յարգելի Ռազմիկ Խանջեանի, որ բոլորը արդէն կը սպասեն։ Բարի երեկոյ քեզի, բարի կէսօր մեր քովէն, Ռազմիկ։ Բարի երեկոյ, բարի կէսօր ձեր բոլորին, շնորհակալ եմ, որ ինծի ընդունեցիր աս քու գեղեցիկ պրոգրամիդ, ինծի համար փառք ու պատիւ, ճշմարիտ կ'ըսեմ, շատ ուրախ եմ, որ հետդ եմ, Սթեյսի, եւ, այսինքն, إنه متحمس, որ գեղեցիկ յայտագիր մը ըլլայ։ Նա մանաւանդ մանկութեան յիշատակներուն ինքը, Ռազմիկ, չի կրնար ըլլալ հիւրս չըլլաս։ Անշուշտ, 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 անշուշտ։ Ռազմիկ, խնդրեմ, բարի եկած ես, նմանապէս դուն ալ։ Նախ յիշենք, թէ ձեր փոքր տարիքին դուք կը հետեւէիք երգեհոնի դասընթացքներու, այսինքն օրգ։ Պատմեցէք հաճիք այդ ձեր յիշատակելի օրերուն մասին, որ շատեր թերեւս չեն գիտեր, Ռազմիկ Խանջեանը երբ կը տեսնեն Facebook-ի վրայ, երբ դուք կենդանի կերպով կը ներկայացնէք, կ'ըսեն միայն կ'երգէ կամ կը նուագէ։ Այսպէս տարիներ դէպի ետեւ երթալով, յիշենք այս ձեր օրերուն, որ դուք կը հետեւէիք երգեհոնի դասընթացքներու։ Ուրեմն, գիտէք, իմ աս հոբիս կամ աս գործը, ասպարէզը, որ սկսայ ես պզտիկութենէն, իմ հայրիկս, ինծի Լեւոն Խանջեանը կը ճանչնաք, անպայման կ'ուզէր, որ ես լաւ երգելու համար պէտք է բան մը նուագեմ, բան մը սորվիմ, այո, նուագող մը ըլլամ, որպէսզի մյուզիկէն լաւ հասկնամ, որ ես կարենամ լաւ երգել։ Ուրեմն շատ փոքր ատենէս սկսած էր հայրս ինծի աս օրգի դասընթացքի, Արա Քէքէճեանին քովը կը տանէր ինծի։ Շատ գեղեցիկ, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այո։ Գեղեցիկ մեմորիներ ունիմ Արա Քէքէճեանին հետը։ Եւ ատտեղէն սկսանք կամաց, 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 կամաց։ Վերջը հրամեցէք, հրամեցէք։ Խաչիկ Մալխասեանը մեր դրացին եղած էր եւ մեր ընտանիքի պէս բան մըն էինք, իրեն կը դիտէի, կը հիանայի։ Ամէն որ հայրիկս կ'երգէր, կ'երթայի լման քովը կը դիտէի, ասանկ կը նստէի, իրեն մատները կը դիտէի, կը զարմանայի։ Ուրեմն միասին քիչ մը ասանկ պզտիկ մը բաներ մըն ալ սորվեցուց ինծի Խաչիկը, շատ փոքր ժամանակիս։ Այո։ Ետքը կամաց կամաց ես սկսայ ես ինծի բարելաւել կամաց կամաց։ Ժամանակ մը ձգեցի լման գործի, դպրոցէն, գործ, այսինքն ասանկ հեռու մնացի աս խնդիրներէն։ Այո։ Ետքը շատ կը փափաքէի ես, որ օրին մէկը կարենամ Ժորժ Վասսուֆին խումբին մէկու մը հետ ասանկ ծանօթանամ։ Այո։ Ուրեմն իրեն տրամերը այն ժամանակ Արան էր, Արա Միքայէլը։ Ուրեմն եղբօրս պսակը կար, ըսաւ, որ ինծի քեզի սըրփրայզ պիտի ընեմ։ Եւ այս պսակին նուագողը Ժորժ Վասսուֆին նուագողը պիտի բերեմ։ Ուրեմն այդ օրը ինձ համար քեն սփեշըլ եւ ծանօթացանք Պասեմ Ռզը, որ հիմա ինքը Նանսի Աժրամին բանն է, قائد الأوركسترا։ Ուրեմն առաջին անգամ որ միասին երգեցինք, ըսաւ, «Վաու, ինչ աղուոր կ'երգես կոր։ Պէտք է քիչ մը ես եւ դուն السلم النغمات արաբական ասոնք պէտք է նստինք ես եւ ինքը սորվեցանք»։ Ուրեմն երկու տարի չափ ես եւ ինքը բաւական ամէն օր, ամէն օր, ամէն օր, ամէն օր միասին հետը, այսինքն օրգի վրայ աւելի շարը, քանի որ այդ բաներուն վրայ վարժուեցայ եւ քանի որ ես ինձ համար Ժորժ Վասսուֆը քեն այդըլ, այո, կրնամ ըսել, ես երգի սկսայ, հայրիկս, օքեյ, իր դերը ունի եւ Ժորժ Վասսուֆին, ինչպէս կ'ըսեն, զարնուած էի եւ տարբեր ոճեր է, մէկը հայերէն, մէկը արաբերէն։ Արաբերէն, այո, ատտեղէն սկսաւ կամաց, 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 կամաց։ Վերջէն մէկէն սկսանք պսակներու հրաւիրուիլ, ինչ գիտամ, ինչ գիտամ, մինչեւ որ պսակուեցայ։ Պսակուելու ժամանակս, ուրեմն, աս տղան ինծի, ուրեմն, ըսաւ, քեզի նուէր պիտի ընեմ ես, երգ պիտի ընեմ քեզի։ Ինձ համար բոլորովին նոր բան մըն էր, ես հեռու էի այդ բաներէն։ Ուրեմն նոր երգ արաբերէն, որ դեռ մինչեւ հիմա շուկան մէկը չէ լսած այդ երգը, special من كلمات Մարսել Մդաուար, որը հիմա 2009 թվականին, երբ պսակուեցաք, սոյն երգ, այսինքն այդ երգը պատրաստեցիք։ Այո, պատրաստուեցաւ, Ջո Բարուջյանին քովը արձանագրեցինք, very, very բան, այսինքն professional, այո, երգ է արաբերէն, բայց կը սպասեմ, որ Աստուած ուզէ գալ տարի, տարուուն սկիզբը այդ երգը շուկայ պիտի իջեցնեմ։ Լաւ, ինչո՞ւ 14 տարի սպասեցիք, Ռազմիկ։ Ես երգեցողութիւնը լման միտքէս հանած էի։ Քանի որ գործի ասպարէզին մէջ արդէն շատ զբաղ էի միշտ ու խալաս, հեռու էի։ Այո։ Ինձի երգի հետ կորոնան բերաւ։ Տունը բանտարկելու պատճառաւ, այսինքն աւելի ձեր ձիրքերը մէջտեղ եկաւ։ Այո, տունը բանտարկուած էինք, ուրեմն օրգն ալ այդպես ձգուած էր, սկսայ կամաց, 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 կամաց ես ինձի, սկիզբը բարեկամներով վիդեո քոլով սկսանք։ Այո։ Վերջերեսին Instagram ելլենք, քիչ մը live, գոնէ մի քանի հոգի թող մտնայ։ Վերջին ատտեղէն ելանք, Facebook անցանք, գիտես ինչ չափ դժուարութիւններէ կ'անցնիս մինչեւ աս շտկես ստուդիոն, լայթինգը, սաունդը, եւ չէի գիտեր, ամէն ինչ ինձ համար նոր էր, շատ լաւ մարդիկ ինձ օգնեցին եւ ամէն ինչ պէտք է բերինք ու սկսանք կամաց կամաց։ Մէջտեղ եկաւ։ Ռազմիկ, թերեւս շատերը կ'ըսեն հիմա, որ կը խօսինք, երգելու սկսած էք եւ այլն, աս մի քանի տարի, բայց պէտք է անպայման յիշենք, թէ դուք արդէն 17 կամ 18 տարեկանին է, որ սկսած էք երգելու, իսկ 2001 թուականին պրոֆեսիոնալ ձեւով սկսաք երգելու, բայց ձեր սկզբնական շրջանը եղած է արաբերէն լեզուով, որ քիչ մը հետաքրքրական է։ Դուք այսօր, որ շատ անուանի երգիչի մը զաւակն էք, Լեւոն Խանջեանի, Աստուած հոգին լուսաւորէ, որ այսպէս հայկական մթնոլորտի մէջն էիք, ի՞նչպէս պատահեցաւ, թէ ինչու եւ ինչպէս արաբերէն լեզուով, ինչու այդ լեզուն։ Հիմա քեզի բան մը ըսեմ, ես պզտիկուց աս պրոբլեմ ունէի, որ ես, երբ որ արաբերէն պիտի խօսիմ, մաքուր արաբերէն պիտի խօսիմ։ Այո։ Գիտես, քանի որ մենք մեր շրջանակին կային տեղացիները, ասանկ, ասոր պրոբլեմ ունէի։ Հայրիկիս ըսի, ես կ'ուզեմ արաբական դպրոց երթալ։ Okay, ըսաւ շատ լայն միտքով, հարց չի կայ տղաս, ինձ հանեց արաբական դպրոց տարաւ։ Հոնտեղէն սկսայ ես կամաց կամաց արաբ ընկերներ ունենալ։ Այո։ Եւ վերջը վերջը ըսի քեզի, չէ, ես Ժորժ Վասսուֆին սիրահարուեցայ։ Երբ որ Ժորժ Վասսուֆին երգեցողութեան սիրահարուեցայ, սկսայ իրեն պէս երգել, իրեն պէս։ Այն ժամանակ ինձի պզտիկ պզտիկ գործեր կու գար եւ արաբներու հետ կ'աշխատէի։ So, միայն արաբերէն կ'երգէինք։ Չակերտին մէջ, ներողութիւն, չակերտին մէջ, նախքան ձեր խօսքը շարունակելը, ըսիք Ժորժ Վասսուֆի նման կ'երգէի, այսինքն կը փորձէիք ծաղրել կամ ձեր անձնական ոճով Ժորժ Վասսուֆի երգերն է, որ կը մեկնաբանէիք։ No, իրականութիւնը սկիզբը կը փորձէի ծաղրել, սկիզբը։ Քանի որ այդ խպրան չունէի եւ երգեցողութեան կամաց կամաց սկսան մարդիկ ինձ ըսել, ոչ, ասանկ, ասանկ, երբ որ Պասեմին հետ նստեցանք բաւական ժամանակ, շիտակ ճամբան, այսինքն առի եւ սկսայ ռազմիկի ձեւով, ինչպէս որ հիմա կը տեսնէք, որ կ'երգեմ, այո, ռազմիկի երգելու սկսայ։ Ճիշտ անոր համար ուզեցի հարցնել, որպէսզի դուք լուսաբանէք, որպէսզի շատեր սխալ չհասկնան, թէ Ռազմիկը կը փորձէ ծաղրել երգիչի մը, ոչ, սկզբնական շրջաններ, ապա ունեցաք ձեր անձնական ոճը։ Այո։ Այո։ So, այդպիսով ատոր համար էր, որ ես սկսայ արաբերէն երգի մտնալ։ Այդ պատճառով էր, որ ես արաբերէնով սկսայ, բայց մեր պսակները կային եւ նշանտուքները, կնունքները, միշտ ես հայերէն կ'երգէի եւ professional system, այսինքն, հայրիկս չէր ընդուներ, եթէ մէկ մը սխալ ըլլան, այսինքն։ Ո՞ր մէկ լեզուն կը գրաւէր աւելի քեզի, արաբերէն երգելը կը գրաւէր։ No, անշուշտ հայերէնը, եւ մինչեւ հիմա ինձ ամէն մարդ կ'ըսեն, որ արաբերէն ուզած չափ երգէ, բայց երբ որ հայերէն կ'երգես կոր, ջիգերովդ կ'երգես կոր, սրտովդ կ'երգես կոր, բոլորովին տարբեր բան մըն է։ Եւ իմ հայրիկիս լաւ ընկերն էր Ադիս Հարմանտեան։ Ուրեմն երբ որ Լիբանան կու գար, եւ Պոլ Պաղտատեան։ Գիտցողները գիտեն, Խաչիկը գիտէ, այո, չեմ գիտեր, շատ մարդ գիտեն, ես ալ շատ միշտ մեր տունը կ'ըլլային։ Այո։ Ուրեմն Ադիս Հարմանտեանը երբ որ մեր տունը կ'ըլլար, երգէ, գիտես, իմ հայրիկս ալ շատ Ադիսին կը սիրէր, մենք ալ տպաւորուած ենք Ադիս Հարմանտեանին երգերով, այո, կ'երգէինք։ Ուրեմն Ադիս Հարմանտեանը ըսաւ, որ գալ անգամ որ ես Լիբանան պիտի վերադառնամ, դուն երգիչ պիտի ըլլաս։ Okay։ Եանի, ինձ համար դժուար է, միտքէս հանած էի բոլորովին աս բանը։ Ասպարէզը։ Երբ որ անգամ երկրորդ տարին, երբ որ վերադարձաւ, ըսաւ, դուն դեռ երգիչ չեղար, ինչ կ'ուզես որ քեզի ընեմ, որ դուն երգիչ ըլլաս։ Քեզի պէսներուն կարօտ ունինք, պէտք ունինք, դուն երգիչ պէտք է ըլլաս։ Մարդը մեռաւ գնաց, ես իրեն խօսքը մտիկ չըրի։ Նոյնպէս Պոլ Պաղտատեանը մեր քով կու գար, միմիակ անձն է, որ բեմ կանչած է ինձ եւ ես հետը երգած եմ, Խսրթի Կոլինես, Վալենտայնի գիշերը, Le Royaume, ես եւ ինքը, ինձ համար շատ գեղեցիկ յիշատակ էր, եւ ինքը քիչ մը ինձ աւելի կը քաջալերէր, կ'ըսէր, որ ես արաբերէն Ռազմիկին պէս չեմ կրնար երգել, որ ինքը ինձ մտարա, մեր պարոնն է, այսինքն, ինձի քաջալերէր կ'ուզէր։ So, այդ տեղէն կամաց կամաց ես սկսայ արդէն միտքս դնել, որ ես պէտք է երգիչ, երգեցողութեան, այսինքն, ճամբան բռնեմ։ Մանաւանդ այսպէս legend երգիչի մը խրատը մտիկ ընելը շատ կարեւոր է, Աստուած հոգին լուսաւորէ, այո։ Ադիս Հարմանտեան, Պոլ Պաղտատեան։ Այո, Աստուած հոգիներնին լուսաւորէ, ինչպէս նաեւ ձեր հօրն ալ։ Ռազմիկ, երբ որ պիտի երգէ անձ մը, այսինքն, ինչպէս ըսի, դուք երգեհոնի աւելի պրոֆեսիոնալն էք, այսինքն, օրգն է որ կը նուագէք, այսպէս եղանակ մյուզիկի համար կը խօսինք։ Երգելը դիւրին չէ, այսօր ունի իր նոթերը, ունի ձայնի մարզութիւնը, այսպէս շատ մը ձեւերը կայ, որպէսզի հետեւիք, որպէսզի երգէք։ Իսկ այդ բոլոր ձայնամարզութեան կամ որեւէ մէկ դասընթացքներու դուք հետեւեցա՞ք, որպէսզի շիտակը երգէք եւ շիտակ ձեւով ներկայացնէք երգեր։ Սթեյսի, ես մինչեւ այսօր ձայնամարզութեան կ'երթամ, մինչեւ այսօր, միշտ, միշտ ու միշտ, այսինքն ամէն շաբաթ երկու անգամ ձայնամարզութեան կ'երթամ, որպէսզի միշտ ձայնս հանգիստ մնայ եւ կարենամ stretch ընել ձայնս, այո, որ գիտես, մենք շաբաթը քանի անգամ կ'երգենք որ, եւ շիտակ երգենք, եւ ամենէն կարեւորը երգեցողութեան մէջ շիտակ շունչ առնելն է։ Այո։ Շիտակ շունչ առնելը, որ փորիդ մէջ պիտի պահես, որ ձայնդ փորէդ պիտի ելլէ, բերանէդ, քանի որ քիթէն չեն առներ երգիչները, բերանէն կ'առնեն շունչը։ Երբ որ բերանէդ պիտի առնես եւ պիտի պահես, եւ ինչպէս projection պիտի ընես ձայնը, ատիկա որպէսզի ամենէն լաւ ձեւով ըլլայ, ատոր մարզութեան կ'երթամ ես, եղաւ 1.5 տարի է, նորից նոր, այսինքն։ Շատ լաւ։ Մանաւանդ ձայնի լարերը պէտք է անպայման մարզուի, որպէսզի շիտակ ձեւով դուք ձեր ձայնը մէջտեղ բերէք եւ մեկնաբանէք երգեր։ Ռազմիկ, ի՞նչ դժուարութիւններու հանդիպած էք հայերէն երգեր սկսելէ ետք եւ դուք անոնք յաղթահարած էք։ Նո, գիտես, հայերէն երգի մէջ մասնաւոր դժուարութիւն չունիմ, քանի որ ըսածիս պէս հայերէն երգը իմ ջիգարէս կու գայ։ Այո։ Այսինքն իմ ներսէս կու գայ։ Ատիկա ինձ համար, yani, it's a blessing, հայերէն երգը։ Հայերէն երգը իրական ուրիշ տեսակ քաղցր բան մըն է, որ, այսինքն, դժուարութիւն չունիմ, ոչ, ապա։ Տարբեր, ձեզի համար, այսինքն, շատ պարզ է։ Մինչեւ հիմա չեղաւ։ Միշտ պատրաստ եք։ Միայն նոր երգի պարագային կ'ըլլայ որ դժուարութիւն, նոր երգերու պարագային կ'ըլլայ որ, քանի որ ինչ կ'ըլլայ, երբ որ երգ մըն է որ դուն ապատան չես լսած, այսինքն նոր տուն պիտի երգես։ Կարեւորեցին ժամանակ դժուարութիւններ քաշեցի, քանի որ մայստրո Խաչիկ Մալխասեանն ալ քիչ մը բծախնդիր է։ So, այն ժամանակ քիչ մը։ Այո, եւ «Խօսիր իմ անուշ մայրիկին» ժամանակ նորէն, այսինքն, եւ ամենէն շատ հիմա աս նոր երգս, որ պիտի իջնէ, Աստուած ուզէ, Զատիկին երկրորդ շաբաթը, անունը «Ուզես չուզես» է երգը։ Այո։ Ուրեմն, շատ, շատ գեղեցիկ երգ մըն է ինձ համար, քանի որ it's a hit, կարծեմ։ Բաւական դժուարութիւն քաշեցի, միայն աս նոր երգերուն դժուարութիւն կը քաշեմ, որ քանի որ լման ապրումը, գիտես, երգ մը որ կ'ըլլայ, դուն բաւական լսած ես արդէն։ Այո։ Երգ մը լսես, թէ հետը երգելը շատ դիւրին է, բայց երգ մը որ դուն նոր կեանք կու տաս կոր իրեն, քիչ մը աւելի դժուար է, այդ պարագաներուն քիչ մը ես դժուարութիւն կը զգամ որ։ Խօսինք նախ «Կարեւորեսի» մասին, ետքը այս նոյն նոր երգի մասին, բառերը, յօրինումը, դաշնաւորումը, ձայնագրութիւնը, արտադրողութիւնը, production-ը, որ շատ կարեւոր է։ Բոլոր խօսինք այս երկու մասերուն, նախ սկսինք «Կարեւորես», որովհետեւ արդէն այդ երգը բաւական է, որ կունկնդրենք։ Այո, փառք Աստուծոյ։ Նախքան որ սկսիմ, ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ պարոն Հրայր Զաքարեանին։ Կը հետեւի։ Քանի որ ես իմ live show-իս մէջ երբ որ կ'երգէի որ, ուրեմն ըսի որ ես երգ մը զատած եմ, բայց կ'ուզեմ որ մէկը ինծի աս երգը, այսինքն, produce ընէ։ Չի, մէկ վայրկեան չի մտածեց մարդը, մէկէն ինձ հեռացան, ըսաւ, «Don't call anybody, I am your producer»։ Որչափ որ երգ կ'ուզես, open, քանի որ քեզի պէս երգիչ կայ։ Երկրորդ օրը մարդիկ շատ կը խօսին մեզի, Սթեյսի, շատ մարդիկ, բայց կատարողները շատ քիչ են։ Կատարողները շատ քիչ են, Հրայրին պէս անձերը շատ քիչ են։ Շատ մարդիկ կը խօսին, պիտի ընեմ ու ասի պիտի ընեմ, պիտի բերենք, պիտի ընենք, բայց Հրայր Զաքարեանը երբ որ խօսի, կը իրականացնէ, այսինքն։ Երգը զատեցինք, մտիկ ըրաւ Հրայրը, ըսաւ, «Go for it, man, it's a beautiful song»։ Բառերը որ կը պատկանի։ Երգը բան մը չի կար, միայն բառերն էր, այսինքն։ Մայստրոյին մտիկ ընեցուցինք, երբ որ մայստրոն ալ իրեն blessing-ը տուաւ, բոլորովին տարբեր բան մը ըրաւ, ուրեմն երգին բառերը Գեւորգ Պաղտասարեանն է։ Այո։ Եղանակն ու ամէն, այսինքն, երգին management ու աս ամէն ինչը Խաչիկ Մալխասեանը ըրաւ եւ հովանաւորութեամբ Հրայր Զաքարեանին։ Եւ ես ալ երգեցի երգը, այսինքն, փառք Աստուծոյ, ժողովուրդը կը սիրէ որ, ինձ համար շատ գեղեցիկ պարային երգ է, այսպէս մթնոլորտ կը ստեղծէ։ Իսկ ձեր նոր երգը, դարձեալ բառերը, յօրինումը, դաշնաւորումը, գիտէք, միշտ պէտք է արժէք տանք, արի յարգանք պատրաստողներու։ Ես, քանի որ աս «Կարեւորս» երգը յաջողեցաւ, դարձեալ Գեւորգ Պաղտասարեանը Հայաստան կ'ապրի, հայաստանցի հայերէն, այսինքն։ Այո։ Նորէն ինծի նոր երգերը մտիկ ընեցուց եւ աս «Ուզես չուզեսը», իրեն երգին անունը ասիկա չէր, բայց ես ուզեցի, որ «Ուզես չուզես» ըլլայ երգին անունը, քանի որ ասանկ ժողովուրդին քիչ մը տարբեր բան մը թող ըլլայ։ Ու նորէն Գեւորգ Պաղտասարեան եղանակին, այսինքն, ամէն ինչ Խաչիկ Մալխասեանը ըրած է եւ հովանաւորութեամբ Հրայր Զաքարեանով այս։ Դարձեալ ճոխ երգ է։ Իրեն կարեւորը սերիր ընտիլա ասարոխի հիմա Հրայր Զաքարեան եղաւ։ ما عندنا شك. Նոր երգ պիտի զատենք, հանդարտ, ես եւ ինքը, այո, որպեսզի ամառուայ կէսին «Ուզես չուզեսէն» վերջ նորէն գեղեցիկ բան մը ընենք։ Ես աս սիրահոժար կը հրամցնեմ բոլոր ձեզ սիրողներու, յայտագրեսներս եւ Radio Stars-էն, Ռազմիկ։ Միայն պիտի ըսեմ, որ ինձ մարդիկ mention կ'ընեն, որ ես կոմենտները չեմ կրնար կարդալ, որ իրենց բարի եկեր Հիմա անմիջապէս արդէն պիտի կարդամ։ Notification կու գայ որ։ Նոր երգի համար ճոխ երգ մըն է, պարային է։ Այո, լաւ, ճոխ երգ մըն է, աւելի style։ Միշտ վարժուած եմ ես, թէ մեր արուեստագէտ երգիչները չեն մերժեր, եւ եթէ նոր գործ մը կամ երգ մը ունին, այսպէս պարբերութիւն մը կամ մէկ նախադասութիւն մը կը մեկնաբանեն յայտագրէն ներս, որպէսզի բացառաբար ըլլայ։ Պէտք է արդեօք Հրայր Զաքարեանին permission-ը պէտք է առնեմ։ Հրայրը տուած է արտօնութիւնը, վստահ եղիր։ Եւ արդէն կը հետեւի եւ կը դիտէ Հրայրը։ Okay։ Հրայր, ես, ինձմէ ելաւ, okay։ Յան։ Հալվել է իմ սառույց սիրտս, Radio ուզում եմ, որ գաս իմ գիրկս, իմաստն ես դուն իմ ապրելուս, ժամանակն է սիրելու, աստղերիս էլ իմ հայտնեմ, Radio Stars։ Ու սրտիդ պատմեմ, միլիոն դեռ չունեն քո բոյրը, ախ, ոնց առնեմ ես քո Radio Stars։ Ուզես չուզես, իմն ես լինելու, խենթի նման ինձ ես սիրելու։ Radio Stars։ Սիրո զելի, արի ու ինձ հետ սերը վայելի, ուզես չուզես։ Radio Stars։ Ախ, հոյակապ, այս ինչ գեղեցիկ երգ։ Անհամբեր պիտի սպասենք արդէն Radio Stars-ը լսելով։ Մենք փորձեցինք, որպեսզի երգը չարձանագրուի, գիտեմ թէ Հրայրը օր մը ոչ ըսած չէ, եւ շնորհակալ եմ թէ մեկնաբանեցիք։ Հեչ մէկը չէր ըսած։ For the first time ever, այս երգը ես, Հրայրը, Խաչիկը լսած ենք միմիան։ Always exclusively on Radio Stars։ Լաւ, քիչ մը այսպէս նամակներ կարդամ, նախքան յաջորդ շատ կարեւոր հարցումի մը անցնելու։ Գիտեմ թէ շատ նամակներ կայ հոս, ալ որ մէկը պէտք է կարդամ, չգիտեմ։ Ուրեմն, բարի երեկոյ, Օննիկէնը կարդացինք միայն, okay։ Դուն ես մեր կարեւորը, Ռազմիկ Խանջեան, կ'ըսէ Օննիկ Թագւորեանը։ Հապիբի, հապիբի։ Ինչպէս նաեւ այսօր, okay, ըսինք թէ Ռազմիկ Խանջեանն է, արդէն կը հետեւիք, այդքան շատ են, պէտք է, I have to scroll down, որպեսզի կարդամ։ Այո, այո։ Անհամբեր կը սպասենք մեր սիրելի հիւրը Ռազմիկոյի, կ'ըսէ Շողիկ Սարգսեանը, ասոնք կ'երեւայ հին նամակները, որ կը կարդամ հիմա կ'երեւի։ Լիզա Թաշճեանը կ'ըսէ, լաւ, բարի արեւաշատ օրեր, ինչպէս նաեւ, կը ներէք, կը ներէք։ Okay, Հրայր Զաքարեան, hello, հասաւ, այո։ Միշտ պատրաստ է այս անձը։ Սիրելի Radio Stars-ի ունկնդիրներ, okay. It's nice to be with your program, աս մէկը նա կարդացինք։ Ռազմիկի վերաբերեալ հաճիք, պիտի կարդանք նամակներ, որովհետեւ հաւանաբար հին նամակներն են, որ կը կարդամ։ Եթէ նամակներ դուն ալ տեսնես, Ռազմիկ, պիտի օգնես ինձի հաճիս, բայց Ես չեմ տեսներ որ ինչ բան մը, քանի որ I'm on Zoom։ Շիտակ ես, շիտակ ես, այդ մէկը լաւ, ես պիտի օգնեմ։ Բարեւներս բոլորին, կ'ըսէ Սոնիա Էմիրզեան, ինչպէս նաեւ պիտի փորձենք բոլորը կարդալ, որպեսզի Ռազմիկը, եթէ հարցում մը կայ, ձեզի սիրահոժար կը պատասխանէ անպայման։ Ուրեմն, հոս սկսինք մեր նամակներու։ Բարեւներ, մեր շատ սիրելի արուեստագէտ երգիչի, կ'ըսէ Սենդի Սարգսեանը։ Սկսանք նամակներու եւ Ուրախ եւ հաճելի ժամանց Radio Stars-ի հետ։ Շնորհակալ ենք այս գեղեցիկ յայտագրի եւ հիւրընկալելու Ռազմիկ Խանջեանի։ Ռազմիկը իր տան մէջ է, օտար չէ Radio Stars-ի իրեն համար, որեւէ մէկ ժամանակ։ Յարատեւ յաջողութիւն, միշտ կը սպասենք մենք մեծ հիւրի Ռազմիկ Խանջեանի, կ'ըսէ Մարալ Մինասեանը։ Thank you, Radio Stars, Էվա Աքայա, որ հիւրընկալած եմ ձեզի, Ռազմիկ Խանջեան։ Thank you. Ինչպէս նաեւ, okay, number one, Ռազմիկ Խանջեան, անկասկած։ Thank you. Մեզի միացած է մեր շատ յարգելի legend երգիչ Մարտէն Եորկանց, որ այժմ կը գտնուի Գանատա։ Բարեւներ, պարոն Եորկանց, շատ շնորհակալ եմ, թէ միացած էք։ Եւ ահաւասիկ ունինք մեր այսօր Ռազմիկ Խանջեանը։ Կը հետեւի՞ք արդեօք Մարտէն Եորկանցի երգերու, Ռազմիկ, կամ փորձած էք իր երգերը մեկնաբանել։ Անշուշտ, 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 طبعاً, طبعاً, Մարտին, ես իրենց երգերով մեծցած եմ, չէ՞, գիտես, հայրիկս ըսի չէ, Լեւոն Խանջեանը, իրեն համար աս ամէն մեր տունի մէջ իրենց Մարտին Եորկանցը, Մաքսիմ Պանոսեանը, Ադիսը, այսինքն հիմա ես չեմ յիշեր շատ, բայց իրենց երգերով մեծցած ենք։ Այո, այո, շիտակ է այդ մէկը։ Ուրեմն դարձեալ բարեւներ Մարտէն Եորկանցի։ Ինչպէս նաեւ շատ գեղեցիկ, հաճելի խօսում էք, կ'ըսէ Զարուհի, շնորհակալ եմ։ Ինչպէս նաեւ Ռազմիկի հարցումները, յարգելիներ, թիւերը կը գրեն, թէ այս որքան բարձր թիւով հետեւողներ կայ այսօր։ Բարի գալուստ կը մաղթեմ եղբայր Ռազմիկ Խանջեանի, կ'ըսէ Անդրանիկ Պոսնոյեանը, յարատեւ յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի, միշտ անհամբեր կը սպասենք ձեր նոր երգերուն։ Thank you. Բարի գալուստ, յարգելի երգիչ, կ'ըսէ Արեւհատ Մուսախանեանը։ Անդրանիկը կ'ըսէ՝ ձայնդ անսպառ, Ռազմիկ Խանջեան, Սեպու կ'ըսէ՝ բարով եկար, Ռազմիկօ։ Գեղեցիկ է այսպէս։ Հապիպ, Սեպու Խոզեանն ասիկա։ Այո, Ռադիո Գալերի հաղորդավար։ Երգերս կ'անցնէ, շատ շնորհակալ եմ։ Այո։ Անուշ Ունսիան, բարեւ, յարգելի Ռազմիկ Խանջեան, բարի եկաք, ուրախ ենք ձեզ լսելուն, տեսնելուն, ձեր ձայնը անսպառ, յարատեւ յաջողութիւն եմ մաղթում ձեզ։ Գոհար Թենկերեան, բարի եկաք, մեր սիրելի, okay, այս մէկը ինծի էր, շատ շնորհակալ եմ, Գոհարիկս։ Ռազմիկ, բարեւ from France, կ'ըսէ Էվա Քայա։ Լիզա Շահինեան, մեր սիրելի եւ մէկ հատիկ Ռազմիկը բարի եկած է։ Լիզա Շահինեան ու պէս, I love her so much. Փոլը կ'ըսէ՝ Ալլահ յա Ռազօ։ Հապիպ ալպի, Փոլը։ Okay, super Ռազմիկ, յասու, կ'ըսէ Արամը, ինչպէս նաեւ our favorite song of Ռազմիկ Խանջեան, կ'ըսէ, կարեւոր ես, Նվարդ Պերպերեանը։ Thank you, Stacy, for this nice program and interview with our best star Ռազմիկ Խանջեան։ Խնդրեմ, անպայման։ Բարի եկած ես, սիրելի Ռազմիկ, կ'ըսէ Սիրուն Տոնոյեան Գիւրիւնեանը, ինչպէս նաեւ Օննիկը, նուարդ յա Ռազմիկ Խանջեան, ալա Radio Stars։ My favorite singer, կ'ըսէ Փոլ Պօղոս Ասլանեանը։ Յարութ Սիմոն Քիրեջեան կ'ըսէ՝ լիբանանահայ է, այո, լիբանանահայ է Ռազմիկ Խանջեանը։ Ինչպէս նաեւ բարի եկար, յարգելի Ռազմիկ Խանջեան, joining us all the way from lovely Lebanon, կ'ըսէ Սոնիան, ձայնդ անսպառ, յարատեւ յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Thank you. Կիպրոսում եմ ես ապրում, Ռազմիկ, կ'ըսէ Արեւահատ Մուսախանեանը։ Մարալ Տէրտէրեան, բարեւներս Թորոնթօ, Գանատայէն, ձեր երկուքի վարձքը կատար, շնորհակալութիւն։ Գոհար Տենկերեան, բարի եկաք, սիրելի Ռազմիկ Խանջեան, կարմիր, կապոյտ, նարնջագոյն սրտիկներով զարդարած է իր բարի եկարի խօսքը։ Սիլվա Տապակեան Շտիա, բարի երեկոյ, Սթէյսի ու Ռազմիկ եւ սիրելի ունկնդիրներ։ Բարի երեկոյ, Անուշիկ, Սթէյսի եւ յարգելի Ռազմիկ, կ'ըսէ մեր յարգելի Մարգրիտ Գզերեանը։ Բարի երեկոյ, հապիպի Ռազմիկօ, կ'ըսէ Շողիկ Սարգսեան, ձայնդ անսպառ and best of luck always Գանատայէն։ Հապիպ ալպի։ Այո, եւ այլ ուրիշ շատ նամակներ կան, մի քանի հատ եւս կարդամ, ապա կը շարունակենք։ Բարեւ, Անուշիկ, Սթէյսի եւ յարգելի Ռազմիկ, յաջողութիւններ ձեզի, սիրելիներ, կ'ըսէ Սիլվա Պաղտասարեան Թոփչեանը։ Thank you, Սիլվա։ Եւ այլ ուրիշ նամակներ։ Բարի երեկոյ, սիրելի Սթէյսի եւ բոլոր ներկաներուն, ինչպէս նաեւ մեր յարգելի երգիչ Ռազմիկ Խանջեանի։ Եւ այսպէսով նամակները կը ներէք, եթէ ամէնը չկարդամ, խօսք կու տանք, թէ Ռազմիկը անմիջապէս հարցազրոյցէ ետք կը կարդայ ձեր նամակները եւ եթէ առիթը կամ ժամանակը ունենայ, անպայման կը պատասխանէ ձեր բոլորին, որովհետեւ այդպէս պարկեշտ եւ հեզ անձ մըն է, թէ բոլորին անպատասխան չձգեր։ Դու իմ կեանքի վատ օրերին ընկերս էիր իմ սրտագին։ Դու իմ կեանքի վատ օրերին ընկերն էիր իմ սրտագին։ Դու իմ կեանքի վատ օրերին ընկերն էիր իմ սրտագին։ Բարով եկար, բարով եկար, դու իմ կեանքի ընկեր դարձար։ Բարով եկար, բարով եկար, դու իմ կեանքի ընկեր դարձար։ Զգացիք, թէ որքան այսպէս խորունկ շունչ մը առաւ, այս տողերը ի՞նչ կը յիշեցնէ քեզ, Ռազմիկ Խանճեան։ Եանի, հիմա ինձ դուն մէկ հատ շատ զօրաւոր ապրես։ Բայց պոզիտիվ ձեւով։ Ժխտականը կայ, դրականը կայ, չէ՞։ Այո, այսինքն, ինչեր կը յիշեցնէ, հայրիկս ամէն վայրկեան, այսինքն, ինչպէս պիտի ըսեմ քեզի, անակ մէկ գեղեցիկ ձեւով կ'երգէր, որ անակ մէկ ձեւով, գեղեցիկ սիրտով, գեղեցիկ ձայնը, չեմ կրնար քեզի բացատրել, բացատրել քիչ է, այսինքն։ Միայն զգացումները կան, որ կրնամ քեզի ըսել, քանի որ ما بعرف شو بدي أقول لك يعني. Լաւ, փոխեմ հարցումը։ Ձեր հօրմէ, լեգենդ երգիչ մըն էր Լեւոն Խանճեան, ո՞վ չէր սիրեր, բոլորը կը սիրէին, մենք ալ մեծցանք այդ երգերու վրայ եւ այսպէս բարեկամական, ընտանեկան բարեկամութիւն մը, որ կը կապէր մեզի իրար։ Դուք ի՞նչ սորվեցաք Լեւոն Խանճեանէն, առաջին բաժինը, եւ ի՞նչ խրատներ ձեզի տուաւ, երբ հայերէն լեզուով սկսաք երգելու։ Քեզի բան պիտի ըսեմ, ես հայրիկէս միայն յարգանք սորվեցայ, յարգել ուրիշին։ Դայման ու դայման։ Եւ կեանքիդ մէջ որ التواضع, التواضع, ու ինչպէս բացատրեմ քեզի, հայրիկս անակ մէկ անձ մըն էր, որ պարզ, բարի սիրտ եւ իրեն պէս երգիչ շատ քիչ կար, շիտակ ճիշդ երգող, այսինքն, բայց շատ բաներ սորվեցուցած է, այսինքն, انه نحن بالنهاية ես իրեն տղան եմ, այսինքն, ես իրեն մասին խօսիլ ինձ համար բան պիտի ըլլայ, ըսի քեզի, التواضع والاحترام للغير։ Յարգանքի բաժինը շատ կարեւոր է։ Այո։ Այսօր, երբ կը յիշէք Լեւոն Խանճեանի, այսպէս կամերային նայելով, ի՞նչ կ'ըսէք իրեն այս վայրկեանիս, ձեր զգացումը առանց մտածելու։ اشتقت لك. Լաւ, շարունակենք։ Շարունակենք, Հրակ։ Ես քեզ գովելու հնարը չունեմ, թէ մօտդ ըլլամ եւ կամ թէ հեռու, չեմ կարող մոռնալ քո սիրտը հոյ։ Թէ նմանցնեմ քեզ արեգակի, արեգակն ի՞նչ է առանց քեզ հոգիս, ճառագայթ տուիր դու իմ մութ սրտի, հեռու եմ քեզնից, դու ինձ լաւ լսի։ Ողջոյնը տարի ու ես գնացի, բայց ողջոյնը տակ չցանկացի, մաղթեցիր դու ինձ ճանապարհի, ցանկալով շուտով տուն դարձի։ Ողջոյնը տարի ու ես գնացի, բայց ողջոյնը տակ չցանկացի, մաղթեցիր դու ինձ ճանապարհի, Ռազմիկ Խանջեանի զգացումը շատ լաւ գիտեմ, որով հայր կորսնցնելը գանձ մը կորսնցնել է, Աստուած մեր հայրերու հոգին լոյսերու մէջ պահէ եւ խաղաղ ննջին։ Կը ներէք, ես չուզեցի այսպէս ձեզի յուզել, բայց շատ կարեւոր էր այս երգն ալ ունկնդրենք, որովհետեւ մեզի համար Լեւոն Խանջեանը միշտ կայ։ Այո։ Ինձ համար պատիւ է, երբ որ հայրիկիս երգը կ'անցնի որ։ Շատ ուրախ եմ, շարունակէ։ Անշուշտ, անպայման, եւ միշտ պիտի նուագենք Լեւոն Խանջեանի երգերը։ Շատ շնորհակալ եմ։ Իրաւ կ'ըսեմ, որ գեղեցիկ սրփրայզ էր։ Ես ազդուեցայ, բայց շատ գեղեցիկ սրփրայզ։ Այսպէս ուրախ ձեւով ազդուեցաք, որով ձեր հօր մասին խօսեցանք։ Անշուշտ։ Ռազմիկ Խանջեանի կեանքը փոխուեցաւ Լեւոն Խանջեանի կորուստէ ետք, պիտի չըսեմ մահուընէ, որով մեր հայրերը մահացած չեն, այլ ննջած են եւ կ'ապրին մեր հետ։ Ի՞նչ փոխուեցաւ ձեր կեանքի մէջ, որ հիմա ինք ներկայ չէ մարմնով, բայց հոգիով միշտ է, ինչպէս որ ես ալ նոյնը կը զգամ։ Իրական ճիշդ խրատը փոխուեցաւ։ Հիմա քեզի բան պիտի ըսեմ, փառք Աստուծոյ, ես պզտիկութենէս երեք հատ հայրիկ ունիմ։ Երեք հատ հայրիկ ունիմ, այսինքն հայրիկս կայ, եղբայրս կայ, Սթիվ Խանջեանը կայ, եւ եղբայրս կայ, Յարութ Խանջեանը։ Փառք Աստուծոյ, իրենք օրին մէկը ինձի հայրիկիս կորուստը չզգացուցին։ Իրաւ կ'ըսեմ, հայդա շարաֆ կբիր, այսինքն, որ իրենց պէս ես կը մաղթեմ ամէն ժողովուրդին, որ եղբօրներուս պէս եղբայր ունենան, այսինքն։ Աստուած ձեզի միշտ ուրախ պահէ։ Բայց երբ որ մէկը իր հայրը կորսնցնէ, հայրը կորսնցնէ, այսինքն, դու շուքը, երբ որ քու ապահովութիւնդ, այսինքն, إنك تحس بأمان, ատի կը կորսնցնես։ That's it. Համամիտ եմ։ Հարիւր առ համամիտ եմ, որով նոյն ցաւը ես ունեցայ եւ նոյն կորուստը ես ունեցայ, բայց իրենք միշտ հետերնիս են, հաւանաբար կը խրատեն նշանով մը, ոչ ձայնով, ոչ մարմնով ներկայ են, իրենք կը խրատեն մեզի նշանով մը, նշան մը կու տան այսպէս կամ աղօթքի մէջ, երբ կ'աղօթենք, իրենց հոգին կը զգանք, այդ մէկը արդէն խրատ է։ Շատ կը փափաքէի ասանկ տեսներ ինքը, ասանկ որ ես ալ հայերէն կ'երգեմ, որ հայերէն երգի մէջ յաջողութիւն կը գտնամ, որ մարդիկ կ'ուզեն, որ իրենց խրախճանքները կը ճամբորդեմ, որ կ'ուզէի, կը փափաքէի տեսնել։ Կը տեսնէ։ Յուսամ որ կը տեսնէ, որ կը տեսնէ, կը տեսնէ։ Վստահ եղիր կը տեսնէ։ His blessing, եանի կարծեմ։ Անշուշտ, անշուշտ կը տեսնէ, որ այսքան զբաղ վիճակի ես եւ միշտ գործ ունիս, վստահ եղիր, Ռազմիկ։ Նշմարած ենք, թէ միայն մէկ անձնական երգ ունեցաք, որ կարեւորս է, եւ ինչպէս ըսիք, մի քանի ամիսէն կամ երկու-երեք ամիսէն նոր երգը որ պիտի հրապարակէք։ Ինչ Նոր, մէկ հատ ալ խօսի, իմ Անուշ մայրիկը կայ։ Անձնական երգ, լաւ, ըսենք քիչ երգեր են, երեք որ անձնական երգեր, ըսենք երեք, ըսենք, որով արդէն միւսը պատրաստ է։ Լաւ, ի՞նչ արգելք կայ Ռազմիկ Խանջեանի մօտ այսպէս անձնական երգեր բազմաթիւ հրապարակելու, այսինքն արտադրութեան հարցն է կամ գործի վերաբերմամբ միշտ Production։ Այդ մէկն է։ Production։ Այո, production-ի արդիւնքն է, քանի որ, գիտես, լաւ, ես կ'ուզեմ միշտ լաւը աշխատիլ։ Այո։ Քիչ երգ ընեմ, լաւ երգ ընեմ, շիտակ երգ ընեմ։ Կարեւոր չի յաջող երգը, յաջողը այլեւս ժողովուրդը կը որոշէ։ Բայց ես կ'ուզեմ միշտ, I want to do my best. So, երբ որ you want to do your best, եւ by the way, աս երգս ուշացաւ, ուզես չուզես, քանի որ ես սպոնսորի մը կը սպասէի, որ վիդեօ քլիպ կ'ուզէի որ ընել երգին։ Այո։ Քանի որ շատ գեղեցիկ երգ է, քանի որ իմ վիճակս չի ներեր, որ ես կարենամ վիդեօ քլիպ ընել, so կը սպասէինք, որ վիդեօ պիտի ըլլայ, դժբախտաբար աքսիդանի հանդիպեցանք։ Ատոր համար էր, որ երգը երկու ամիս է պատրաստ է, պիտի ընէինք։ So we have the problem of production. Տեսահոլովակ, այո, հրամեցէք։ Հրանդ Զաքարեանը ինձի green light տուած է։ Չեմ կրնար իրեն մոռնալ։ Մէկ վայրկեան, իրեն լեզուով։ Խաթրեն ու մէշ ըսաւ, դու ինձ այդչափ երգ զատէ։ Չէ ըսած։ Կասկած։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ, կտր խայրով, բայց ես կ'ուզեմ, որ աս երգերը, որ ըլլան վիդեոյով ալ, այսինքն ժողովուրդին աւելի լաւ ձեւով կը հասնի։ Որովհետեւ այդպէս դարի մէջ ենք, կը լսենք, կը լսենք եւ կը տեսնենք, Ռազմիկ։ Այո, կ'ըսէի թէ այդպէս օրերու կամ դարի մէջ ենք, թէ այսօր տեսահոլովակ մը, այսինքն վիդեոքլիպ մը շատ կարեւոր է, պէտք է անպայման տեսահոլովակ մը ըլլայ ամէն երգ, այսպէս տեսարանով կամ աւելի ճոխ, մանաւանդ ձեր երգերը ճոխ է։ Շիտակ է այդ մէկը։ Շատ կը փափաքէի, որ ուզես չուզես այդպէս ըլլայ, բայց պիտի չըլլայ, քանի որ ուշացայ, ես այլեւս պիտի իջեցնեմ Զատիկէն վերջ։ Այո։ Մէկ ամիս ետք, այսինքն, քանի որ նոր երգեր կը պատրաստենք որ։ Այո։ Արդեօք հայերէն լեզուով է որ կը պատրաստէք կամ այսպէս տարբեր որակով ալ պիտի ներկայացնէք, ըսենք, արաբերէն պիտի ըլլայ կամ հայերէն հանդարտ երգեր։ Հիմա կու հիմա, Սթեյսի, միայն հայերէն։ Այո։ Միմիայն հայերէն երգի վրայ ենք հիմա կու հիմա։ Այո։ Քանի որ ատոր ծարաւը ունիմ ես եւ շատ կ'ուրախանամ կոր, ատոր համար միայն հայերէն։ Միշտ յաջողութիւն կը մաղթեմ եւ լաւագոյնը կը մաղթեմ, Ռազմիկ Խանճեան։ Վերադառնանք, այսպէս ճոխ յայտագիր մըն է, որ միշտ կը հետեւին բոլորը, ամէն ուրբաթ երեկոյ Լիբանանի ժամով 9:30 է արդեօք։ Այո, 9:30 ժամին։ Եղաւ, բոլորը կը հետեւին, Ռազմիկ Խանճեան live show կը ներկայացնէք ամէն ուրբաթ, ինչպէս ըսի։ Խօսինք, ինչպէս այս յայտագիրը մէջտեղ եկաւ, ինչպէս էր գաղափարը, կամ ինչ է գաղափարը, խօսինք երգերը ինչպէս կը դասաւորուի, եթէ ներկաները կամ ունկնդիր ակնդիրներն է որ կը խնդրեն, կամ դուք ռեպերտուար մը ունիք, թէ այդ մէկը կը ներկայացնէք, ընդհանուր ձեւով խօսինք այս յայտագրի մասին, որ շատ հաճելի է։ Հիմա այս սիսի չէ, ասի կորոնային եկաւ աս մէջտեղ աս live show-ն։ Կորոնային, երբ որ մենք տունը նստած բանտարկուած էինք, այո, ուրեմն սկսանք ամէն օր, ամէն օր կ'ընէի, ամէն օր ժամը 9-էն 10 կ'ընէի։ Այո։ Բայց եւ ննջասենեակիս մէջէն տունը։ Կամաց-կամաց սկսանք professional ըլլալու։ Հիմակուայ մասին խօսինք, ճշմարիտ կ'ըսեմ, ես ամէն շաբաթ ուրբաթ գիշեր կը սպասեմ, քանի որ ինձի համար շատ սուղ անձեր ինձի կը դիտեն եւ կը կարօտնամ իրենց, ատ իրենց chatting-ը, իրեն comment-ները, երբ որ մէկը պակաս ըլլայ, մասալան, Լիզա Շահինեանը, որ քիչ առաջ խօսեցաւ, այո, այո, գիտեմ առաջին մտնողներէն կ'ըլլայ, եթէ չի մտնայ Լիզան, ասանկ քիչ մը զբաղած կ'ըլլամ։ Լիզան կայ, Ֆրանսայէն մարդիկներ կան, այսինքն աշխարհի չորս կողմէն, եւ շատ կ'ուրախանամ, երբ որ գրեն, այսինքն, մասալան, Հուրի Պերնօ de Paris, Լիզա Շահինեան from California, չեմ գիտեր ով, Toronto, Switzerland, Dubai, so ատիկա ինձ համար շատ ուրախութիւն կը պատճառի։ Որովհետեւ այսպէս ընտանիքի պէս եղած ենք բոլորս, հաւանաբար այդպէս է։ Ես ալ նոյն պարագան, այսինքն երբ կը փնտռեմ անուններ, կայ որ ինչու չի Ժան Քեշիշեան, Լոս Անջելես։ Անպայման մեր շատ լաւ եղբայրը Ժանը, այո։ Հրայր Զաքարեան from Florida։ Այդ մէկը չմոռնանք, որով կարեւոր է այդ անունը, Ռազմիկ։ Անշուշտ, տապան, կարեւոր է։ Okay, լաւ, շարունակեմ ուրեմն, ըսինք, ռեպերտուարը ինչպէս է, երգերը ինչպէս կը պատրաստուի։ Միշտ կը փորձեմ, որ, այսինքն, կարենամ մէկ գիշեր առաջ կը նստիմ, կը պատրաստեմ։ Սիչը ես շատ իմ գործս կ'ուզեմ professional ըլլայ։ Այո։ Եղաւ թերեւս 500 անգամ live ելեր ենք 3 տարուայ մէջ, բայց մինչեւ հիմա ես մէկ գիշեր առաջ, հինգշաբթի գիշեր կը նստիմ, 2-էն 3 ժամ ռեպերտուարը կը պատրաստեմ, որ նոյնը չըլլայ միշտ։ Այո։ Ամէն շաբաթ նոր երգեր կան, ամէն շաբաթ նոր երգեր կան, եւ ամէն շաբաթ ուրիշ տարբեր երգեր։ Ատեն մը յունարէնը կ'աւելցնեմ, ատեն մը հայերէն, քիչ մը արաբերէն, եւ հիմա եւրոպական կ'երգեմ կոր Sway, սպաներէն Quizás-ը կ'երգեմ կոր, ֆրանսերէն La Bohème-ը կ'երգեմ կոր, ասոնք ես սորված եմ վոկալիզին հետ, այսինքն, որպէսզի professional ձեւով երգեմ։ Արդէն իսկ Sway-ը Facebook-ի վրայ առաջին անգամ ըլլալով ինձի 12,000 հատ like կայ, 225,000 հոգի դիտած է։ Աս որ երգած եմ Facebook-ի վրայ Sway-ը։ Կրնա՞ք այսպէս մեզի ալ տրամադրել պզտիկ բաժին մը Sway երգէն։ Հիմա չեմ կրնար։ No, քանի որ այդ երգին, այդ եղանակը պէտք է ըլլայ։ Պա, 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 պարարամ, ասանկ աս ձեւով, որպէսզի աւելի գեղեցիկ ըլլայ։ Լաւ, ի՞նչ կը նախընտրէք այսպէս երգ մը մեկնաբանել, որովհետեւ շատ թիւերով, մեծ թիւով, բազմաթիւ անձեր կ'ուզեն երգ մը մեկնաբանէք, Ռազմիկ Խանճեան։ Ի՞նչ յարմար կը տեսնէք։ Այո, ձեզի կը ձգեմ այդ մէկը, որով շատ գրութիւններ կայ հոս։ Կը խնդրեն Ռազմիկէն երգ մը, ձեր ճաշակին կ'ըսեն։ Կարծեմ ես իրենց կարեւորս երգեմ, ամենէն լաւն է, չէ՞։ Չէ, ի՞նչ կ'ըսես դուն։ Պատրաստ եմ ես ալ ունկնդրելու միասնաբար։ Քանի որ մարդիկ, այսինքն live show-իս մէջ շատ կ'ուրախանամ, քանի որ սկիզբը կտրած կ'ըլլամ։ Այո։ ամէն 5 վայրկեանը երգը կ'ուզեն, Radio Sars. Շատ կ'ուրախանամ։ Այո, հրամեցէք։ Յալլա։ Ես սիրում եմ նրան, աննման սիրուն աղջկան, առանց նրա չեմ պատկերացնում ես կեանքս հետագայ։ Նա երբ քայլում է, հայացքով սիրտս այրում է, խելքս տանում է, հոգիս հանում է, աչքերս փայլում են։ Սիրտս սիրահարվել է, դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկայ քեզանից լաւը չեմ տեսել մինչ օրս, դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկայ քեզանից լաւը չեմ տեսել մինչ օրս։ Հայդէ։ Հոպա։ Ալլա, ալլա։ Նման սիրուն աղջկան, առանց նրա չեմ պատկերացնում ես կեանքս հետագայ։ Նա երբ քայլում է, հայացքով սիրտս այրում է։ Այո։ Գնացինք։ Հոպա։ Գնացինք։ Սիրտս սիրահարվել է, դու ես կարեւորս, իմ բացվող արեւորս, չկայ քեզանից լաւը չեմ տեսել մինչ օրս, դու ես Դու ես կարեւորս, արեւորս, չկայ քեզանից լաւը չեմ տեսել։ Հոպա։ Այո։ Հոյակապ երգ է իսկապէս, Ռազմիկ Խանջեան։ Այսինքն, այդքան նիւթեր ունինք խօսելիք, այդքան կարեւոր նիւթեր կան խօսելիք։ Խաչիկ Մալխասեանին համար։ Thank you so much. Անպայման, Խաչիկ բարեւներ։ Անակ մէկ անձ մըն է, որ ես ասի միշտ կ'ըսեմ իրեն։ Իրմէ բան մը կը սպասես, շատ աւելին կու տայ քեզի։ He's a maestro. Բան մը ասչափ կը սպասես, երգը կու գայ ասչափ, ասչափ։ Կասկած չունինք, թէ մայստրօ է Խաչիկ Մալխասեանը, իսկապէս միշտ որ կը տեսնուինք, այսպէս կը խօսինք, ինչ որ կը սպասենք, ձեր ըսածին պէս, Ռազմիկ, միշտ աւելին է որ կու տայ, եւ չսպասուած այսպէս, կ'ըսենք, չէինք սպասեր այսքան, որ ալ աւելին կու տայ, եւ իր ալ միշտ վարձքը կատար, կասկած չունինք, թէ he's the best maestro Խաչիկ Մալխասեան։ Amazing. Ռազմիկ Խանջեան, մնանք վերջին հարցումին ներքեւ, ինչպէս են եւ ուր ապագայի ձեր ծրագիրները, ըլլայ Լիբանան կամ այլուր, ըսենք։ Հիմա, փառք Աստուծոյ, քիչ մը այս ամիսներուն խճողուած կ'ըլլանք կոր, փառք Աստուծոյ, յա Ռաբ։ Այսինքն, այս շաբաթ գիշեր ունինք Ջունի շատ գեղեցիկ night club-ի մէջ, Այո։ El Compadre, Այո։ շատ գեղեցիկ ambiance կ'ըլլայ կոր։ Յետոյ Ծաղկազարդին կէսօրը, կիրակի կէսօրին, Հոմենմեն Անտիլիաս կազմակերպութեամբ, Շատ լաւ։ Ծաղկազարդի կէսօրը Տիուեն Շեխ ռեստորանէն ներսը պիտի ըլլանք, Այո։ բոլորս միասին շատ գեղեցիկ ընտանեկան, ասանք, ambiance մը պիտի ըլլայ։ Ետքը շաբաթ գիշեր, 8 ապրիլ, Le Chalet des Flandres, Փարիզ, Հոյակապ։ կը սպասեմ, արդէն իսկ հիմակուընէ 80% is sold out։ Շատ լաւ։ Շատ կ'ուրախանամ կոր, ճաշարանին տէրը Կարօ Դանիէլեանին հետ միշտ ամէն օր միասին ենք։ Անցեալ անգամին արդէն երկու օր առաջ sold out եղաւ, հիմա ալ ժողովուրդը կը սպասեն կոր, շատ ուրախ եմ, it's a blessing, փառք Աստուծոյ։ Անշուշտ։ Ետքը Փարիզէն վերադառնամ, նէ Հրայր Զաքարեանը Լիբանան պիտի ըլլայ, ատի ալ այսօր որոշեցինք, El Compadre Ջունի նորէն առաջին շաբաթը։ Միշտ լաւագոյնը կը մաղթեմ, այսքան հարուստ, ճոխ յայտագիր ունենալով, մեզի ուրախութիւն կը պատճառէ այս մէկը, Ռազմիկ Խանջեան։ Ահաւասիկ մեր հարցազրույցը հասաւ իր աւարտին, իմ անկեղծ շնորհակալութիւնը կը յայտնեմ ձեզի, Ռազմիկ Խանջեան, եւ յաջողութիւններու լաւագոյնը կը մաղթեմ ձեզի գալիք օրերու, ձեր նոր ծրագիրներու ընդմէջէն։ Իսկ դուք ի՞նչ խօսք ունիք ձեզ սիրողներու կամ, ըսենք, ձեզ սիրող գայակիցներուն, կը հրամմեցէք դարձեալ, շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, ձեր ժամանակը տրամադրեցիք Հայ Աստղեր յայտագրի եւ Radio Stars-ի համար։ Հրամմեցէք, Ռազմիկ Խանջեան, դարձեալ։ Սկսելու համար, ամենամեծ շնորհակալութիւնս ձեզի, Սթեյսի, որ ինձ այսօր ընդունեցիր քու պրոգրամէդ ներս, իրաւ ինձ համար պատիւ, եւ ինձ սիրողներուն համար, I love you so much, I love you double։ Այսինքն, եթէ դուք չըլլաք, ես ոչինչ եմ։ Յուսամ պիտի փորձեմ միշտ ամենէն լաւս տալ, եւ միշտ կարենամ ձեզի ուրախ պահել։ That's it. Thank you so much. Խնդրեմ, դարձեալ բարի եկած էք, արուեստագէտ, յարգուած լիբանանահայ երգիչ Ռազմիկ Խանճեան։ Պիտի ունկնդրենք Ռազմիկի ձայնով «Սիրոյ համբոյր» երգը, ապա կը հեռանայ մեզմէ։ Բարի եկած էք, Ռազմիկ Խանճեան։ Wow, I love it. Thank you so much. Bye bye.